Референдум жоғары деңгейде өтті. Конституциялық өзгерістерге орай өткізілген жалпы халықтық науқанға қоғам пікірі осындай. Тұрғындар референдум учаскелеріндегі белсенділік халықтың ел ертеңіне деген жауапкершілігін көрсетеді дейді. Референдум өте жоғары деңгейде өтті. Барып дауыс бердік Қазақстанның келешегі үшін. Онан кейін сол президенттің бастамаларын қолдау үшін. Учаскелерде адамдар көп болды. Жалпы болашақ ол жастардың қолымызда. Сондықтан біз күйіміз екеуіміз сол референдумға қатысып, дауысымызды бердік. Референдум жақсы, өте тамаша өтті, халықтың да риза. Біз өзіміз түске дейін бар, дауыс беріп сатық. Президентті қолдау үшін дауыс бердік. Осы жақсылық болсын, болашағымыз зор болсын деп. Жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын енді өзім жеке пікірім. Еліміз үшін өте жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын. Бүкіл халық үшін бұл үлкен сондай мереке сияқты өткізілді.